Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин култуурунай нэһилиэстибэни үйэтитии отделын үлэһиттэрэ Таатта, Чурапчы, Уус Алдан улуустарынан норуот төрүт үгэстэрин үйэтитиигэ экспедицияҕа сылдьан кэллибит. Экспедиция сүрүн сыала-соруга дойду үрдүнэн култуурунай нэһилиэстибэ сыла биллэриллибитинэн, төрүт үгэһи тутан олорооччулары, тарҕатааччылары үйэтитии, бүтүн Россия норуотун култуурунай нэһилиэстибэтин реестрыгар саха норуотун ураты дьарыгын устан киллэрии. Игидэй нэһилиэгэр Лебедева Мария Семеновна үрүҥ илгэттэн үрүлүйэн тахсар үүттэн ас арааһын астыырын, ыаммытынан үүтү сойутан сүөгэйин холбуйан күөрчэх ытыйарын, көбүөрдээх лэппиэскэ, баахыла астаан, өбүгэ хаҕыттан умнуллубакка кэлбит үрүмэ астааһынын, Ефимова Матрена Николаевна туоһу ыраастаан ыаҕайа тигэн көрдөрбүтүн, Быгынанов Прокопий Никитич хомус көҥдөйүн таптайарын уһуллубут. Алгыс саха балаҕаныгар Бондарева Мария Егоровна арыылаах аламааты, үүт үрүмэтин астаан көрдөрдө, салгыы хотугу норуоттарга билигин даҕаны киэҥник туттуллар хаар ачыкытын, чарапчы оҥоһуутун Табунанов Иван Ивановичка тиийэн уһуллубут. Улуу Суорун ыйыгар Сэмэнэп таҥара күнүгэр оруобуна сөп түбэһэн алгыс түһэриитин Валерий Петрович Герасимов ыраастаныы дьолуо тардыытын сиэрин-туомун Заболоцкая Надежда Михайловна оҥордулар. Чурапчы улууһугар Пинигина Евдокия Семеновна кылы-иһили өлбөт тыыннаабыт аар-хаарга аатырдыбыт ытык киһи үлэтин салгыы сайыннарар сиэл тойуга түмсүүгэ сырыттыбыт. Манна маастардар Бурнашова Варвара Гаврильевна, Максимова Екатерина Гаврильевна кылтан һэлээппэр үүтүн хайдах хаҕалыыры, эбии ситии хатан көрдөрдүлэр. Учууталын Пинигина Евдокия Семеновна туһунан истиҥ иһирэх ахтыыны Ольга Егоровна Седалищева сырдатта. Чабырҕах туһунан сэһэни толоруу кистэлэҥнэрин Мария Андреевна Герасимова сэҥээрэ, олоҥхо толорооччу уус тойуксут норуот ырыаһыта Николай Романович Дьячковскай тойугун уонна норуот ырыатын толоруутун уһуллубут. Туосчут Оконешникова Александра Фоминична дьэрэкээн оҥоһуулаах сиэдэрэй тигиилээх туос оҥоһуктарын уһуллубут. Кини үөрэнээччитэ Скрябина Сардана Егоровна сүлүүдэ тааһыттан киэргэллээх сүктэр кыыс маллаах иһитэ сөхтөрдө. Туосчуттар Васильева Ирина Иннокентьевна ыаҕайа тигэн, Картузова Варвара Николаевна саламаҕа иилиллэр уйгу-быйаҥ томторугун тигэн көрдөрдүлэр. Экспедиция салгыы Уйгу сирэ Уус Алдаҥҥа айаннаата. Мүрү нэһилиэгэр кымыс үрдүн охторуу иһиэригэр-туомугар туттуллар малы-һалы, иһити, хомуоһу уһуллубут. Манна иһири иһити оҥорбут Найахаттан Гоголева Харитина Ивановна хайдах оҕус тириитин сытытан, куурдан, кырааскалаан, тутан-хабан оҥорбутун сиһилии кэпсээтэ. Саха дьахталлара сарыыттан тигиллибит түүппүлэлэрин, этэрбэстэрин Дүпсүнтэн Босикова Александра Гаврильевна быһаан тигэн көрдөрдө. Салгыы ытык кырдьаҕас Данилова Людмила Ивановна ат толору симэҕин, киэргэлин, быатын-туһаҕын Баатаҕай нэһилиэгин иистэҥниҥнэрин кытта кыттыгас оҥорбутун буулуур өҥнөөх акка кэтэрдэн сиһилии кэпсээн үөртэ. Онтон Хоро нэһилиэгэр кэргэннии Мария Егоровна Семен Семенович Петровтарга сылдьан, Мария Егоровна суҥ сөрүөнэ хайдах курдук биэс нэһилиэги кэрийэ сылдьан, һылгыны тараан аҕалан ол түүттэн ситии оҥорон өрөрүн кэпсээтэ. Семен Семенович саха ох саатын оҥоһуутун, удьурҕайтан хаһан, кыһан оҥоһуллубут кытыйаларын чорооннорун устан үйэтиттибит. Дьэ, ити курдук айаннаан Бэрт Ууһун нэһилиэгэр тиийэн айылҕаттан айдарыылаах Уус Попов Илларион Егорович толору тэриллээх уус дьиэтигэр сылдьан Шепелев Афанасий Афанасьевичтыын оһохторун оттон саха быһаҕын охсон көрдөрдүлэр. Колодезников Егор Николаевич уус куочук кыра эрдэҕиттэн тимиринэн оҥоһуллубут өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт малларын хомуйар дьарыктаах эбит. Сэдэх оҥоһуктары олус сэргээтибит. Мүрү нэһилиэгэр ааттаах-суоллаах хомус ууһугар Куличкин Петр Дмитриевич Быйаман ууска сырыттыбыт. Быйаман уус хомус тимиригэр сиһилии кэпсии-кэпсии тыл олорто. Махталбытын тиэрдэбит Таатта, Чурапчы, Уус Алдан улуустарын култууратын салайааччыларыгар, норуот үгэстэрин сайыннарар мааны дьоммутугар, саамай улахан махталбыт кэрэ оҥоһуктарын кистээбэккэ кэпсээбит, көрдөрбүт уустарбытыгар, иистэнньэҥнэрбитигэр, асчыттарбытыгар тиэрдэбит. Барҕа махтал буоллун, мэлдьи чэгиэн сылдьыҥ, өбүгэ үгэһин үйэтитэ сылдьыҥ диэн алгыыбыт.